Mae'n golygu perthynas, bod rhywun yn ymwybodol o ddiffyg yno fe ei hun a gwendid, a bod angen cymorth a nerth o rhywun arall. A wedyn gweddio ar Dduw yn benodol, achos trwy ras ni allu dweud ein tad, fy nhad, oherwydd be nath Crist drosto ni. Felly mae'n berthynas, mae Duw yn siarad â ni trwy ei air, a wedyn fi'n siarad â Duw ac yn diolch ac yn moli Duw trwy weddi ac yn gofyn. Mae'n dweud dewch â popeth ger bron fi. A mae hynny'n beth braf i allu wneud, nid rhywbeth ar ddi Sul, nid rhywbeth yn y bore a jyst yn y nos, ond rhywbeth trwy dydd, bod chi'n gallu troi at Duw bob amser a gweddio at y Duw sydd yn Dduw byw. Felly perthynas rhyfeddol trwy ras, trwy Iesu Grist.